Bigaragara ko witwa Vinicius Junior ngo ashaka kuba bamugurisha, banashaka muri Arabie Saoudite, bakamuzana ko amafaranga numva atari make. Rero kugeza muri kano kanya nuko uwitwa Vinicius Junior, inkuru ziko ziramuvuga ko kugeza muri kano uko ikipe yitwa Real Madrid igizwe n'abakinyi igizwe n'umuyobozi wabo, ndavuga Florentino Perez, n'abandi batandukanye basanzwe bayobora ino ekipe, bikora vuga yuko kugeza muri kano kanya ngo bategerezwa kwikora mugurisha mu gihe yo kwanka kongereza iki, yo kwanka kongereza amasezerano. Mu gihe wewe kugeza muri kano kanya yitwa Vinicius Junior wewe akavuga ngo ntegerezwa kuba ngira iki, munyongeza umushahara muri ekipe Real Madrid. Real Madrid yamaze kumukura ku nzira, ivuga ngo wewe Vinicius Junior nutemera kongeza amasezerano mu kuneza, turakurekura wigire mu yindi migwi itandukanye. Novuga ati Vinicius Junior kutongeza amasezerano mu mugwi wa Real Madrid ni ibintu je ku bwanje mba mbona umengo biragoye cyane kuba bitoba. Ahubwo amahirwe menshi mbona ko bicegeza gukunda Vini kongeza amasezerano mu mugwi wa Real Madrid, nubwo biko biravugwa ngo cyane ko hari ibintu ariko arasaba muri uno mugwi wa Real Madrid, ariko bitashoboye no kuba binakunda. Ngo bamuhe umushahara ukomeye hariya, mbere wari mu mishahara ya mbere hariya nk'aba Kylian Mbappé Lottin. Ya, nibaza ikintu c'umushahara kuri Vinicius Junior, novuga ati haheze igihe kirekire twarumvise ko Vinicius Junior yifuza kongerezwa umushahara mu mugwi wa Real Madrid, ariko kandi kanatsinda twumvise yuko umugwi wa Real Madrid wamusabye kuduza urugero, kongereza urugero rwiwe kugira ngo bishobore gukunda bamuhe uwo mushahara wewe ubwiwe yifuza. Ariko byari bigoye cyane kumva ko Real Madrid bokongeza amasezerano cyangwa bokongeza umushahara umukinyi ari ku rugero rutoya nk'ubwo dusanzwe tumaze iminsi turiko turamubona ko. Ariko Vinicius twemeranye neza n'umukinyi mwiza, n'umukinyi mwiza afise byinshi yofasha no mugwi wa Real Madrid, uretse yuko we nawe nyene ubwiwe yisanze mu bihe bibi, akisanga muri vya bihe, kandi umugwi wa Real Madrid utomufasha kugaruka mu bihe vyiza, aribwo bisabwa ko we nyene agerageza ibishoboka byose kugira agaruke mu bihe vyiza. Nizera ko kongereza, kusaba kongerwa umushahara kwa Vinicius Junior nuko we ubwiwe yizi ibyo ashobora gutanga mu kibuga, ko akibifise, kubwo bushobozi bwo gufasha umugwi wa Real Madrid kugira ngo ushike ku vyo wifuza ko akibufise. Kanatsinda banamuzaniye n'abakinyi bashobora no kubinayifashanya kugira ngo bitangwe. Coba cari ico gihe ciza ca Vini co kongezwa amasezerano, kubera ko yizi ko ubwo bushobozi muri we abufise, ashobora kubitanga vyose. Kandi nkongera nkanatahura ati Vinicius Junior ni umwe mu bakinyi novuga ati imyaka igera kuri 2 umugwi wa Real Madrid umaze uri mu bihe vyiza, ukora atwara ibintu vyiza, wabifashijwemo n'umukinyi Vinicius Junior. Yabaye umukinyi yakoze byinshi cyane muri uno mugwi wa Real Madrid, yabaye ibikombe bishika kuri bibiri vya UEFA Champions League, yatanze byinshi kuri bakinyi bagenzi we, yatumye ba Karim Mustafa Benzema baharurwa nk'abakinyi beza cyane, kanatsinda akagira n'ibitsindo byinshi, biza gushika yaho kuri étape aza gutahukana agashimwe ka Ballon d'Or abifashijwemo na cane cane n'umukinyi Vinicius Junior. Umugwi wa Real Madrid wagarutse muri saison ikurikira Karim Mustafa Benzema atahari, baja kuzana uno Jude Bellingham, ukabona ko muri vyinshi Jude Bellingham ashoboye gutanga harimo ubufasha bwa Vinicius Junior. Ndetse kanatsinda Vinicius Junior yabaye muri ba bakinyi bahabwa amahirwe menshi cyane yo gutahukana agashimwe ka Ballon d'Or, ubwo bitakunze ukabona kagiye guhabwa no mukinyi wa Manchester City Rodri, ariko ukabona neza na neza ko Vinicius Junior hari uguhengama bamwivye kutamuha kano gashimwe, mu gihe byagaragara neza cyane ko ari we yanakamerita, ariko biza kurangira atowe nk'umukinyi wa FIFA yigenje neza muri saison yose. Novuga ati rero ivyo byose biri mu bituma Vini yumva nkaho yarakwiye gufata iya mbere mu mugwi wa Real Madrid, kumva ko ategerezwa kuba mu bakinyi bahembwa amafaranga menshi gusumba abandi bose, kanatsinda akibona nk'umukinyi wa mbere mu mugwi wa Real Madrid. Ivyo byose nivyo vyatuma Vinicius Junior yumva ko kongeza yosaba kongerwa mu mushahara mu mugwi wa Real Madrid. Ariko kandi tusanzwe tuzi Florentino Perez ni wa mumenyereza, ni wa mu president afashe ingingo atisubirako, avuze ati je ndifuza ko ikintu kigenda uku, kigenda uko nyene. Mu mugwi wa Real Madrid Florentino Perez twarabonye atagira ubwoba, atajugumira kwikura umukinyi nka Sergio Ramos. Ba Cristiano Ronaldo bose yabarekuye. Twarabonye adahengeshanya kwikura umukinyi nka Cristiano Ronaldo. Est-ce que imagine umuperezida yemeye kwikura umukinyi nka Cristiano Ronaldo, akavuga ati wowe genda? Uno munsi umugwi wiwe nticabujije ko usubira gutwara ibikombe, nticabujije gutwara za UEFA Champions League. Ego, wowe Vinicius Junior waje uvuye muri Santos ushitse mu mugwi wa Real Madrid, izina ufise uno munsi nivyo uruhara rwawe rurimwo ku vyo wakoze, ariko harimo n'uruhara rw'umugwi wa Real Madrid, kuko mu mugwi wa Real Madrid wowe ntiwaje nk'umusitari, waje nk'umukinyi waronkeye ubusitari mu mugwi wa Real Madrid. Ariko Mbappe yaje bitandukanye nuko wowe waje. Mbappe yaje nk'umusitari yarondera n'umugwi wa Real Madrid. Real Madrid wifuje kurondera umusitari ashobora kuza gufasha umugwi wa Real Madrid, baza kuzana Mbappe. Rero biroroshe cyane yuko Mbappe yohabwa umushahara munini cyane gusumba wewe wubakiwe ubwo busitari none umugwi wa Real Madrid. Uri umwana wirerewe, bagukurije ngaho, ariko uwundi yarerewe ahandi yaje afise ubwo bushobozi bwiwe. Biroshe cyane kumva ko gusumba umushahara gusumba uko wewe woronka umushahara wifuza kugira ngo umurute. Rero mba numva rero ko Vinicius Junior ni wa mukinyi yarakwiye gukora cyane kugira ngo aduze urugero kugira ngo. Bikunde Real Madrid bamwongereze uwo mushahara we uko ubwiwe yifuza, nubwo bitoshika bakamwongera n'imigwi myinshi iyo mutora ngaha ku mugabane wa Buraya kandi ikamuha umushahara aba yifuza. Ariko muri kano kanya Vinicius Junior ibihe arimwo biragoye cyane kumva yuko vyokorohera umugwi wa Real Madrid kumwongera umushahara, kandi kanatsinda nta n'undi mugwi turumva uriko uranavugwa ngo cyane kuja kurondera umukinyi Vinicius Junior. Nibaza ko Vini ni vyinshi. Vini ni ikintu kinini. Vini ni uruntu rukomeye rwose kuri Real Madrid. Ni brand ikomeye. Ni brand ikomeye. Vini, Perez yotanga vyinshi bibaho kugira ngo Vinicius Junior amugumane. Nivyo, hari ibintu byinshi biba biriko biraba, biba kuri Vinicius Junior, bimuvugwa ko n'ibiki bitandukanye. Mugabo Vini hari ahantu ashobora kugera, hari ahantu Real Madrid ishobora kugera ku bwa Vinicius Junior. Nibaza ko nubwo twumva bivugwa nuko nyene mu gihe Vini atokongerwa amasezerano, ni ibintu vyumvikana nyene ko Real Madrid bashobora guca bamurekura, kubera ko ntazoba agishaka kuguma muri club mu gihe equipe izoba, nuvuga ngo, isa niyigeze ku musozo w'amasezerano ya Vini. Mugabo ni ibintu bizoba vy'ibiganiro, bumvikane, bagane kugira ngo barabe umuti woshobora gutorwa, nimba by'ukuri Vini yoshobora kuza gusinya muri club ya Real Madrid burundu canke botandukana nawe. Ni ibiganiro bizoba. Ariko mfise amakenga: eske kuno munsi ekipe yitwa Real Madrid imaze kuvuga ngo wewe nutemera gushira kongereza amasezerano muri ekipe yitwa Real Madrid, turagushira ku isoko, hama ekipe yifuza kuba yoshobora kurikira kugura kugura, aho nashaka kuno munsi bigaragara ko novuga ngo ekipe iza isumba izindi ekipe canke indi ekipe, novuga ngo iziyobora canke igihugu kiyobora ibindi bihugu, ariko ca Arabie Saoudite. Twumvise ko mu myaka iheze amakipe novuga ngo atandukanye yakarondera witwa Vinicius Junior. Uno munsi umaze kumva inkuru nka Vinicius Junior, ku munsi w'ejo twazoze turavuga inkuru yiwe, tuvuga tuti Vinicius Junior yatahukanye no, yatandukanye n'umufasha wiwe canke yatandukanye n'umukunzi wiwe, niko twobivuga. Uno munsi haciye hasohoka iyindi nkuru ivuga ngo Vinicius Junior, wewe nutemera kongeza amasezerano muri ekipe yitwa Real Madrid, turagushira ku isoko. Ubwo Vinicius Junior kweri hakuduza urugero, ubwo ntibishobora kuza kwikira mwonona mu gihe yavuze ngo jene mutampa amasezerano mukama amafaranga yegeye n'uwitwa Kylian Mbappé Rote, biraza kuba vyonona iki kintu. Nimara kumengo natwe twavuze ngo ni brand ikomeye cyane muri ekipe ya Madrid, tukabona Vinicius Junior hakuduza urugero canke atereka ararugero, avuga ati bwa bundi nawe nako ndaduza urugero, ndi muri ekipe yitwa Real Madrid, mugabo ntari agaciro bigera bampa kugeza muri kano kanya. Vini ni umukinnyi mwiza, nabivuze. Vini aka kanya ari muri ekipe nationale ya Brazil, niyo ahagaze aka kanya, ariko akora imyimenyerezo n'abandi. Nabonye ku munsi w'ejo isura n'amasanamu, ubona ko nezerewe cyane rwose. Ndetse n'inkuru novuga ko nubwo zari mbi kuri we mu bijanye inyuma y'ikibuga, ariko aragaruka, ariko arazana forme ziwe. Mu match iheruka yakinye neza. Ugerageje kuraba inyuma y'ikibuga yahuye n'ibibazo bitandukanye, n'ibyo mbere na mbere kuri kino kintu c'umukunzi wiwe. Hanyuma kandi haca yongera ko novuga kano kantu nako kajanye ejo inzu yiwe yarahiye. Nawe nyine umva n'inkuru mbi yabonetse kuri we. Mugabo umunsi nabonye inkuru iza isa n'igomba gutandukana n'iyejo ku bijanye n'ujya mukunzi we, ivuga ngo barashobora kuba bagiye kwiyunga vuba cyane, kubera ko banamaze no gutegura guhura kugira ngo baganire ibintu amaso mu yandi. Babiheze. Kubera ko ujya mukobwa nawe nyine yaratangaye cyane gose kubona umukinnyi nka Vinicius Junior ashobora gufata igitext akacandika ku rubuga rwiwe public, agasaba ikigongwe, agatanga n'amadetail menshi nk'uko yayatanze Vinicius Junior. Nibaze ko ababanye naco ejo babonye bumvise rino kete rya Vini. Bivuga ko bizokunda, bizogenda neza kuri Vini, kubera ko Vini ni wa mukinyi yize kwihangana kuva akigera muri Real Madrid. Nubwo Real Madrid novuga ko yahashitse ari umukinyi atazwi neza, mugabo yavuye muri ekipe yiwe ari umustar, yavuyeyo Barcelona iri kwimwiruka ko, mugabo aravuga ngo reka nihebere Real Madrid, ndeke kuja muri club nka Barcelona ari ikomeye yamubona nk'umukinyi mwiza. Kanatsinda no kugeza kano kanya novuga ko vyanashoboka yuko Vinicius Junior akaba yari umustar akomeye cyane gose yaja muri Barcelona, kubera ko kijya kibazo kitarigira kirongo umukinyi akina neza inyuma y'igana ry'umugabo witwa Neymar Junior. Novuga ko sinovuga ngo Real Madrid ngo bafise ibyo bahaye Vini, ngo bitangiye Vini, ngo bamugize umukinyi mwiza, nce nibagira nkaho umenga Vini we nta bintu byinshi yahevye kubera ekipe ya Real Madrid, nkaho umenga Vini nta bintu yatanze kugira ngo Real Madrid ibeho. Ni naco gituma umugabo witwa Florentino Perez yagumye amudefanda ahantu hose, ubona ko amushigikira, amwereka urukundo. Iyo hagize akantu gatonya kaba aja kumuremesha, akabana nawe mu bijanye mu bintu bigiye bitandukanye vya racisme n'ibindi byinshi. Rero Perez ni umugabo ahoze arareka itangazamakuru rikavuga, areka abantu bagabo bakagira ibintu byabo, ibyiyumviro byabo, abakinnyi bagafata ingingo zabo. Umugabo we afise ijambo ryiwe rya nyuma ashobora gutanga. Nuvuga ko ni ukurindira ibizoba. Ugiye ku bwanje nemeza ngo Vini ni wa mukinnyi azi kugwana. Umugabo witwa Lucas Vazquez mu kiganiro niwe yavuze amajambo akomeye, aravuga ngo Vini. Vinicius buri gihe umubwira ikintu ngo acumve, ahubwo iyo wenyine yiyumviriye gufata ingingo y'ikintu ciwe y'ukuntu agikora, araguha performance ziteye ubwoba mu kibuga, ukabona ngo hari ikintu ariko arakora, mugabo atarinze kugendera ngo ku mategeko yanje n'ibyo nifuza ko ashobora kumufasha. Rero novuga ko niyo personnalité yiwe, ni kurindira ukuntu bizogenda. Haracyasigaye amezi arenga, novuga nka 10. Ukwezi kwa gatandatu. Turacari mu kwezi kwa Ubu turi mu kwezi kw'icumi. Byumvikana ngo kugira tuzogere mu kwezi kwa gatandatu turasigaje amezi hafi 8. Cyane. Ubwo ni igihe kirekire cyo kuvuga kuri kazoza ka Vinicius Junior. Mugabo je kubwanje aho uko bimeze kuri kano kanya, ndabona ko umenga Vini ashobora kwemeza Real Madrid bakamuha amafaranga, cyangwa se bakanumvikana bagatora solution, kubera ko na Vini nubwo bimeze gutya, si Vini yanka amasezerano muri club, ahubwo nabamuhagarariye baganira na club hanyuma ntibumvikane, kubera ko n'ibiganiro kugeza aka kanya aho bigeze ni bimwe byaba kuri Frenkie de Jong muri Barcelona. Umukinyi ararindira aba agent be bakapatana ibintu byabo, hanyuma umukinyi niyamara kubona ko ibintu byiwe bitariko birakunda, ko equipe n'abamuhagarariye batariko barumvikana, mu gihe abyipfuza arashobora gukurikiza inama z'abamuhagarariye, cyangwa akanatsinda akavuga ngo je ku bwanje ndabibona muri no ruhande, nibibe kuno, ekipe nimba ivyanse turayaheba, nta kibazo, mbandanye muri ekipe, canke nimba hageze ko sohoka ndasohoka muri club. Mugabo nibaza ngo eske Vini Junior yoja he homugira umukinyi mwiza kuruta muri ekipe nka Real Madrid? Ico nico kibazo umuntu ataza Kubera ko kwiyumvira. Vinicius Junior yoshobora kuja muri Man City agafata ico kibanza akaba umukinyi wa mbere, yoshobora kuja muri Man U, muri Chelsea, muri Arsenal, muri ekipe iyo ari yose ikomeye ku isi, Paris Saint-Germain, agafata ico kibanza nk'umukinyi wa mbere. Bo bamuronka ngo muri Arabie Saoudite. No muri Arabie yojayo akaba umukinyi wa mbere hariya. Nabonye amafaranga ashobora kuba banamugura ko ashika imiliyoni 250. Ni naryo higanwa Yego, ritanga mugabo amafaranga yose bamugura Vinicius, nibaze ko bari intéressé no kujayo. Aba barabira bakihorera. Mugabo je novuga ko Real niyo yifuza kumugurisha, ukabona ngo habayemo ikintu ca bras de fer, bazomutanga ku mafaranga usanga rimwe na rimwe aza munsi y'imiliyoni 200 muri ekipi isanzwe, kubera ko Vini bamurungiye muri Arabie Saoudite avuga ati hariya je sinjayo. Avuga ati ugomba mumarire carrière. Ndi mu mpera z'amasezerano yanje, bimwe bakorera Paris Saint-Germain kuri Mbappe. Kanatsinda rega hari na Paris yociza nayo ikavyinjiramo ikavuga ati reka pourquoi natwe pas. tubihore. Byose birashoboka. Usinyishije ko Paris Saint-Germain nayo idafise ujya mu kinyakira kuri ruriya ruhande ameze neza. Kvaratskhelia niwe ahari, mugabo bo barakunze kugaruka hagati. Barcola, nibaza ko gutunga nka Vini ryoba ari amahirwe akomeye cyane kuri ekipe zikomakomeye zo ku mugabane wa. Nibaza ko bino bintu bizoba réglé bitaragera kure, aha niko birinze bimara kugera kure, nuvuga ko coba ikibazo gikomeye cyane gose, na cyane cyane uruhombo rugaragara ku ruhande rwa Real Madrid. Nubwo Vini nawe nyine vyomukora ko kubera ko ibintu vyiwe vyoca bitangura kuja hasi, ariko ku ruhande rwa Real Madrid nobona ko baba bahomvye umukinyi w'agaciro cyane. Houston nyene ngaho nyene kuri twa Vinicius Junior, biravugwa ko ari byo binyamakuru biriko biravuga, kandi yaba ikinyamakuru Sport yakaba ikinyamakuru uvuga ngo Cadena SER ikirandika ino nkuru yitwa Vinicius Junior avuga yuko ategerezwa kuba batizwa kuba bavuga bati turakugurisha, tugushije ku isoko. Nuvuga ngo bamuhaye avertissement, bavuga ati uno munsi wewe Vinicius Junior emerewe wemereza amasezerano, wongeza amasezerano muri ekipe yitwa Real Madrid, udashoboye kubikora bikunda naho turaza kuba tukubwira tuti genda uronderera ahandi hantu uja, mbe tunakugurisha. Uno munsi wewe ikibazo gihari twavuze bitandukanye, mbega Vinicius Junior, ko je ubwanje wanashaka ndiko ndirabira mbona ko Vinicius Junior ikintu gishobora kuba kivuga ngo baramugurisha nuko usanga ari ku rugero ruto cyane. Mugabo mu gihe Vinicius Junior twoshika tugasanga Vinicius Junior kuriya kuntu tumaze ko turabona ko ariko araduza, aravuga ngo urugero rw'iyo kuno munsi ugasanga katsinda ibitsindo, ariko arakinana n'abakinyi batandukanye, ibi na biriya. Uno munsi Houston tuvuge ko biza kuba biherera mu vyandiko, canke tuvuge ko ari ibinyamakuru biriko biriyandikira amakuru atandukanye kugira ngo bidandarize, canke tuze ko tuvuga ko witwa Vinicius Junior nawe uno munsi ekipe ya Real Madrid iza kwinamurekura, uraza kubibona mu ishusho imeze gute? Uraza kubona ko ekipe itwa Real Madrid vy'ukuri igiye kuzorekura élément nka Vinicius Junior, bakavuga turagurishe ku isoko, ugasigaza abandi bakinnyi batandukanye nka ba Kylian Mbappe n'abandi batandukanye. Ubwo Real Madrid ya Carlo Ancelotti, tumaze iminsi turabona ko ekipe yitwa Real Madrid na Carlo Ancelotti, bamwe mu bakinnyi uvuga ngo bakunda, witwa Kylian Mbappe witwa Vinicius Junior ari mu bakinnyi uvuga ngo bakunda cyane. Mbere wanashaka ugiye kuba uja ku isoko kubironka izina ryitwa Vinicius Junior ari rigoye cyane. Uno munsi ngo ubwawe Vinicius Junior ubwo ntibamushize kuri pressure nako kuri pressure kugira bavuge ati emeresha y'amasezerano, ubwo vyoba bivuye ku mutima muri ekipe yitwa Real Madrid? Je ku bwanje novuga ati urukurukuru niyo nkuru burya, nubwo biba bigoye cyane ko twokwizera ibinyamakuru, ariko inkuru ishobora kuba atari 100%, ariko nk'ibice nka 60% ugasanga niyo, kubera yuko. Ni byinshi twebwe n'ubwacu twirabira izo nkino, twibonera bisa nkaho byagiye birahinduka kuri Vinicius Junior, kuko Vinicius Junior ico tubona coco nyezina kinagaragara nuko urugero rwiwe rusa nkaho rwasubiye hasi. Ariko urugero rwasubiye hasi siyo siguro isiguye yuko Vinicius Junior atari umukinyi mwiza. Vini ni umukinyi mwiza. Ugarutse ukaja kuraba no ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinyi, uno musi biragoye ko woronka umukinyi nka Vinicius Junior. Ariko wa Vini nyene biragoye cyane nka Vini we ubwiwe gutahura yuko umukinyi nka Kylian Mbappé Lottin canke abandi bakinyi batandukanye boza uno musi ari bashasha bagashika bamucako ku bijanye no guhembwa umushahara, kandi kanatsinda ugasanga amusumba amafaranga menshi cyane ashoboka. Rero mu gihe wa Vinicius Junior ari umwe mu bakinyi bafise uruhara rw'umugwi wa Real Madrid gutsinda, ategerezwa kwiyumva nabi, ategerezwa kuza gusaba ati: "Yamara je ivyo ndiko ndatanga n'ivyo mu memba ni ibintu bibiri bidasa." Rero birasaba reko ivyo ntanga bigiranira ubusa, ishusho hagira ugusa hagati y'ivyo ntanga ndetse n'umushahara niko ndahemba, bigatuma Vinicius Junior nawe rero aza gusaba uwo mushahara. Ariko wa mugwi wa Real Madrid nawe ukamwifuza koko yomaze akaduza urugero kugira ngo bikunde bamuhe ayo mafaranga. Je ku bwanje rero ntahura iki: Vinicius Junior uno munsi umugwi wa Real Madrid kutamwongera umushahara yifuza biri muri bimwe bituma umugwi nawe nyine ubwawo umusaba kongereza urugero rwiwe, atange urugero rwiza. Ariko muri ino minsi novuga ati Vinicius Junior ni umwe mu bakinyi karagerageza kugarukana urugero, karagerageza gutanga vyiza bitandukanye n'ivyo twabona mu minsi iheze. Nivyo, mu minsi iheze yari wa mukinyi ubona yuko inkino zibiri zitatu zishobora guhera utabona Vinicius Junior umusanga mu bakinyi batanu baronse amanota meza. Ariko uno munsi Vinicius Junior inkino biragoye ko ashobora kumara inkino zibiri canke zitatu utamubonye atanze assist canke adatsinze. Ivyo ni bimwe rero biduha icizere ko Vinicius Junior yamaze gutangura kugaruka mu rugero rwiwe rwiza. Mba numva rero umugwi wa Real Madrid byose ni kuyaga, boyaga bakagira ico bashitseko. Kumbure nk'uko mwanabivuze ubwa mbere, aba aje aba Vinicius Junior ushobora gusanga hari ibyo batariko barahuriza ko bivanye nabo ubwabo ibyo bifuza. Ariko hamwe vyoshika hakiberaho ibiganiro hagati ya Vinicius Junior wewe nyene ubwiwe bwite ndetse n'uburongozi bw'umugwi wa Real Madrid, birashobora gutora umurongo bakagira ico bahurijeko ku kijanye n'uwo mushahara. Kandi igihe kiracari kirekire, burya turacari mu kw'icumi. Amasezerano yiwe nimba azoshobora guhera mu kwezi kwa gatandatu, mu mpera za saison, umwanya amezi ariho ngaha hagati ni menshi cane. Muri amezi ari ngaha hagati rero Vinicius Junior ashobora kuza yabaye undi muntu mushasha, yagarukanye ku rugero rwiwe, ndetse akanatsinda akanarurenzaho. Vinicius tuzi ni umukinyi mwiza ashobora kuja mu mugwi ariwo wose akaronka umwanya kandi akaba umu titulaire. Rero mba numva rero Real Madrid kwikura umukinyi nka Vinicius Junior yoba ari rimwe mu ikosa bo bakoze cane. Kanatsinda nubwo tumaze kubona umugwi wa Real Madrid ni wa mugwi udategwa, novuga ati ubwoba canke isoni y'igihagararo c'umugwi ngo naka ngo wewe ngo ushaka kugenda tukagera n'ibibazo. No kuko twarabonye barekura abakinyi nka ba Sergio Ramos ata wundi babona ko bashobora kumusubiriza, bararekuye Cristiano bigoye kubona ko hari uwundi bashobora kumusubiriza. Rero mba numva rero kurekura Vinicius Junior mu gihe habayemo ibintu vya bras de fer atari ikibazo kuri Florentino Perez. Ahubwo rero mba numva rero bras de fer si ibikenewe cane, bo bakwiye kwicara bakiga. Vinicius ni umukinnyi mwiza ashobora gutanga byinshi muri no mugwi wa Real Madrid, kanatsinda amaze no kunabibaha. Ibyo amaze kubaha si bike, biramaze mu mugwi wa Real Madrid. Rero mba numva rero haracariho umwanya wo kwicara kugira ngo bayage. Vinicius ni umukinnyi akiri muto afise na saison zigera nko kuri zitanu ashobora gufasha no mugwi wa Real Madrid kugira bavyumvikane ko, kuko na bras de fer nayo nyene bagiye kuyikoresha ishobora no gukora ko umugwi wa Real Madrid, kuko ni imyaka igera kuri 3 yohera batararonka umukinnyi nka Vinicius Junior. Ubundi niyo mpamvu nari nakwaje kibazo avuga ati: "Eske no munsi équipe Real Madrid ko twumva menga kiravuga utuntu na turiya, vy'ukuri kuzoronka umukinyi yitwa Vinicius Junior ntivyo bari ikibazo gikomeye cyane?" Niyo mpamvu nari ati uno mukino uvuga ngo aba ari umukino uvuga ufite akamaro, ariko ni équipe yitwa Real Madrid nk'uko bivuze canke n'abasanzwe bayizi, ari équipe nuvuga ngo idaterwa n'ubwoba kuvuga ngo wowe witwa nde, ndaza kuba ndiko ndakurekura. Aho ugiye kureba abandi bakintu uvuga bagiye barasohoka, banashaka wa Sergio Ramos, ukaza kuzana abatwa ba Cristiano Ronaldo, ukazana abakintu uvuga ngo amazina yitwa ko ari akomeye aciye muri équipe Real Madrid, nuko vyari bigaragara ko baba bamunyunuje bagatanga ibintu vyose biri muri équipe yitwa Real Madrid, hama ugashobora kuri kuragenda ugira iko ushobora kuba uvuga ati: "Uno munsi ntegerezwa kuba ngira iki, ntegerezwa kuba takurekura amatuza n'abandi bakintu uvuga batandukanye." Niyo mpamvu nako ndabaza kino kibazo. Ariko uko biri kose nibaza ko witwa Vinicius Junior baba babivuze bavuga bati: "Uno munsi reka tungushiye kuri pressure, amaturabe ingene bishobora kuba biriko biraga." Ico coco biragoye ko umugwi wa Real Madrid boronka umukinyi nka Vinicius Junior ubu nyene vuba. Biragoye, vyo nabafata vyo nabasaba no kumara n'imyaka 3 bataramuronka umukinyi w'i qualité nk'iya Vinicius Junior. Uno munsi ku isoko ry'igura n'igurisha nawe ndabona. Kiragoye. Kiragoye. Nuko mu gihe kandi ku majambo novuga ngo tuva kuri Vinicius Junior, novuga ngo ibikora bivugwa ko twavuze ko ategeza kuba bavuga ko ateza kuba kwamugurisha, ariko ekipe iteza kuba yajamwo tutarashaka kuturemenya cyangwa ashaka kutazogenda. Nuko muri ekipe itwa Real Madrid nyene, witwa novuga ngo Kylian Mbappe hari amajambo yavuze, ariko amajambo nagomba tunahere ko nawe yavuze kuri mugenzi wiwe yitwa novuga ngo Vinicius Junior, ko turavuga nyene. Kylian Mbappe yavuze mu majambo avuga ati ubucuti mfise hagati ya jewe na Vinicius Junior, ati ni bwiza cyane muri iyi saison, ati ni bwiza cyane kurusha saison iheze kuko ubu turamenyerana cyane, ati ni umukinyi nuvuga ngo mwiza cyane, ati kandi ni n'umuntu mwiza cyane. Akaba ari amajambo nuvuga ngo witwa Kylian Mbappe Rote akiko ariko aravuga inyuma yuko tubona muri saison iheze byagaragara ko umwe wese nivyo ariko arakina. Witwa Kylian Mbappe Rote nuvuga n'umukinyi wewe uno munsi agereza kuba ariko arakina ibintu vyiwe, avuga ati neza kuba ndatsinda, mugabo ni umukinyi nk'umusatizi nimero 9 ateza kuba ari wa musatizi nuvuga ngo ateza kuba atsinda ibitsindo, mugabo uno munsi yagera abivuga ngo je mfisaniye umubano mwiza n'uwitwa nuvuga ngo Vinicius Junior, ati kandi Vinicius Junior wanashaka, ati turamenyeranye kandi ni n'umuntu mwiza. Ano majambo yavuze ubwo niwe yavuze kubera ko tumaze iminsi ko narakomeye ngo hari ubucuti budasanzwe bahano do pass na turiya. Eske ivyo yavuze hoho witwa Kylian Mbappe Rote, namwe muko muraraba inkino bariko barakina mu kibuga canke inyuma y'ikibuga, ubwo bucuti bwo bari bwiza hagati ya Vinicius Junior n'uwitwa Kylian Mbappe Rote? Uko bigaragara, Mbappe erega Mbappe mu bisanzwe ibintu bya Mbappe na Vini ahanini byaje birashigwa hanze n'itangazamakuru kuruta uko byaba byarashizwe hanze n'aba bakinyi. Ibibera muri vestiaire hagati y'abakinyi babiri, uko bumva ibintu no ku itangazamakuru ribivuga, ni ibintu rimwe na rimwe usanga rimwe bimeze nk'ibitandukana ukuntu, kubera ko itangazamakuru ryo rivuga ibintu riko ribonesha amaso, ariko nta na rimwe Vini yigeze atuka Mbappe muri vestiaire, nta na rimwe bigeze bavugana nabi, nta na rimwe bigeze banarabana nabi. Nuko zimwe muri attitude gusa zo mu kibuga zatwereka zikavuga ngo aba bantu babiri bashobora kuba batumvikana, n'itangazamakuru rikagira ico rivuze rigomba kubagereranya. Navuga ko ibinyoni bibiri bikomeye iyo bihuriye mu cari kimwe, abantu benshi nibo bumva yuko bishobora kubana. Nibaza ikintu cacanishijemo Neymar Junior n'umugabo witwa Lionel Messi, si aba bagabo ubwabo ku ruhande rwabo ngo uko baba bari muri vestiaire, kubera ko bari abakinnyi bakundana, mugabo icabacanishijemo ryabaye itangazamakuru ryaje rirandika rivuga ngo eske umusitari ninde akomeye kuruta uwundi? Aba ugasanga rimwe na rimwe bagomba gusa n'abagomba kubyerekana mu kibuga, ukabona ko bariko bakinana neza, ariko Neymar rimwe na rimwe akaja mu bitangazamakuru akabona ngo uwo munsi Neymar yakinye match nziza kuruta Messi, ninde mwiza kuruta muri bano babiri? Itangazamakuru rikaba rigereranya uko nyene, uko nyene, uko nyene. Bitangura guca no muri Neymar Junior, atangura nawe nyene kuvyibaza ko aravuga ngo eske ninde mwiza hagati yanje na Messi? Ku buryo novuga ngo byaje no gutuma ava muri club ya Barcelona. Messi anamubwira, aramubaza ngo wipfuza kuba umukinnyi wa mbere mwiza ku isi, ndagufashe kumuba? Mugabo Neymar Junior akumva yuko adakeneye ubufasha bwa Messi kugira ngo abe umukinnyi mwiza. Rero bavuga ko nibyo ahanini bigomba kuba muri Real Madrid, si ibyo Vini na Mbappe biyumvamo canke bariko barakoreramo. Nta na rimwe Mbappe yigeze avuga ngo Vini aranduta, nta na rimwe Vini yigeze avuga ngo Mbappe aranduta. Kanatsinda ni Vini yahamagaye Mbappe ngo muri club ya Real Madrid kugira ngo udufashe turabe yuko twoba ekipe nziza cyane kurutaho, turatahukana ibikombe. Rero uguhangana kuri hagati ya Mbappe na Vini kuri mu itangazamakuru, je narabonye nivyo Mbappe afise attitude yiwe uko yitwara iyo adasinze igitsinda, ukabona ngo abandi bariko baratsinda, mugabo simpaka ngo ndabinezererwe cyane gose kumwe Cristiano yari ameze, mugabo ukabona ngo Vini wewe muri entraînement bariko baratwenga, biruka, bagira iki, bafyinata ibintu n'ibi n'ibi n'ibi, ukabona ko atakibazo gihari. Mbappe mu minsi iheze yanditse nako yavuze amajambo bamubaza ku bya Vinicius Junior, aravuga ngo jewe nzokwama mu bwato bwa Vinicius Junior. Ni nyuma y'uko yari yashize kuri story yiwe ya Instagram avuga ngo Vini mu bwato bwawe muvukanyi wanjye, amajambo atandukanye. Nyuma araza aratangaza aravuga ngo jewe nzokwama mu bwato bwa Vinicius Junior. Byumvikana ngo simbangamiwe no kuba mu gitutu ca Vini, mugabo itangazamakuru ico riko riratuzanamwo nuko rigomba kwerekana ngo Vini uruhande rwawe nuru, Mbappe uruhande rwawe nuru, nkaho umenga ni koke ariko abitangaza mu kibuga. Je navuga ko rero ibya Vini na Mbappe ni ukubirindira uko bizogenda, mugabo je ku bwanje uko ndiko ndabibona ni nkaho mubano nivyo mu kibuga utari kurakunda kwa Vini na Mbappe bivanye na style de jeu bakinamwo, ariko ugerageje kuraba uko bakina mu kibuga ni gakubona Mbappe ngo afashe ballon. Ngo kubera ko Vini tudafitanye umubano, ndamwimye ballon, ndayijanye hamwe kumwe twabona nka Cristiano, par exemple, mu Manchester United, wabona yidoga Marcus Rashford aramwe mu mupira, nakaramwe mu mupira, nakaramwe mu mupira. Ukabona umukinyi kuburyo atinda akagira découragement, canke bimwe vyaba kuri Lewandowski na Lamine Yamal, kuburyo batinda bagashwana mu kibuga. Uko ndiko ndabibona muri Madrid ntibiba. Mbappe iyo abona Vini ahagaze neza aramuha ballon, Vini iyo abona Mbappe ahagaze neza aramuha ballon. Ikintu cyonyine gipfa nuko uza gusanga qualité z'ibyo bakina mu kibuga zigora kubahuza, ugasanga navuga Mbappe ku bijyanye no gutanga amapasi biri hasi, ugasanga Vini ku bijyanye no gutanga amapasi biri hasi. Nibyo novuga je ku bwanje bisa n'ivyonona umubano wa Mbappe na Vini ahandi ho ku bijyanye nuko bifata cyangwa uko bitwarana imbere ya umwe imbere y'uwundi. Urabona ko uwo menga nta kibazo na kimwe gihari. Umubano wa Vini na Mbappe ni mubi ku byo twe tubonesha amaso mu kibuga, bivanye kumbure n'ukuntu usanga bataritora neza. Usanga Vinicius Junior hari ukuntu kenshi ukunda gusanga we aca ku ruhande rwa ruguru, ugasanga Mbappe yamusanzeyo. Ivyo biri muri bimwe bituma twebwe abantu tubibonye uko tuca tugeze kuja mu itangazamakuru canke abitangazamakuru nyinshi ukumva ziko ziratangaza zivuga yuko umubano wa Vini ndetse na Mbappe atari mwiza cane. Ariko nta gihe na kimwe turumva yuko inyuma y'ikibuga ko habaye gushamirana hagati kwa Mbappe na Vini. Nta na gato. Nta munsi n'umwe turanavyumva nkuko kumbure rimwe rimwe tuvyumva ku bandi bakinyi, canke nta n'umunsi turabona bashwanira mu kibuga nkuko twabibonye hirya y'ejo kuri Pedri Gonzalez ndetse n'uno mukinyi Ferran Torres. Twarabonye bishurana amajambo mu kibuga nkaho umengo bapanitse, ibintu ntibimeze neza. Bijya bintu rero iyo tukabibona kuri Mbappe na Vini, nizere yuko amajambo yo yari kuvugwa ariko barenze ngaha. Ariko rero novuga ati ibyo twe tubonesha amaso, kenshi bano basore babiri bakunze kuba bagerageza kubigwanya babicishije ku ma Insta story yabo, ugasanga Mbappe yanditse avuga ngo ati: "Jewe ndi mu bwato bwa Vini," nkuko muhejeje kubivuga mu kanya. Ukumva Mbappe yagiye ku binyamakuru akavuga ati: "Vinicius Junior ni umwe mu bakinyi tubanye neza cyane, ni umwe mu bakinyi babizi neza cyane, umwe mu bakinyi mu mugwa Real Madrid ufise beza gose." Ugasanga Vini nawe nyine aragiye ku binyamakuru aravuze ati: "Mbappe ni umukinyi mwiza cyane, turamufise, turamwishimiye, twizeye ko tuzotwara ibintu byinshi cyane tubifashijwe na Kylian Mbappe." Tukabona ni ba bakinyi mu matangazamakuru ndetse ku mbuga zabo bakoresha, ni ba bandi bategerezwa kwereka abantu ndetse no kugwanya ikintu kigenda kivugwa ngwa yuko umubano wabo atari mwiza. Je novuga ati rero muri rusange, bugingo tutarabona bako barashamirana mu kibuga, bako barashwana canke bishwana nabi, canke inyuma y'ikibuga canke muri vestiaire, novuga ati biragoye cyane ko twokwemeza 100% ko umubano wabo ari mubi. Nivyo, abakinyi bashobora kuza ugasanga mu kibuga hari bras de fer bagomba kwerekana, Mbappe akagerageza kwerekana ko ari we yari mwiza cyane gusumba Vini, Vini akagerageza kwerekana ko ari we yari mwiza cyane gusumba Mbappe. Ariko mu gihe bitaraca mu majambo ngo twumve ko bashamiranye, twumve ko bishuranye nabi, biragoye cyane kuvyemeza 100% ko umubano wabo atari mwiza. Ati biragoye cyane kushobora kuba tuvyemeza yuko umubano ruvuga ngo atari mwiza hagati y'uwitwa Vinicius Junior n'uno mukino uvuga ngo azwi ku izina rya Kylian Mbappe. Rero akaba yamaze kubivuga, uvuga ngo mu kiganiro uvuga ngo karatanga avuga ko uwitwa Vinicius Junior ari wa mukino uvuga ngo kuno munsi ariko arerekana ko ari umukinyi bagiranye uvuga ngo ibihe bidasanzwe cyane cyane, uvuga ngo muri uno mwaka wa 2000, novuga 2025 canke saison 2025 2026. Ariko kandi nyene Kylian Mbappe rote ntabwo yavuze ku majambo ku witwa novuga ngo Kylian Mbappe wenyene, ahubwo andi majambo yavuze kuri mugenzi wiwe asanzwe akinira ekipe yitwa FC Barcelona, ndavuga yitwa Lamine Yamal, aho yagiye kuba avuga amajambo avuga ati: "Lamine Yamal abantu bavuga cyane ku buzima bwiwe bwite, ariko ndibaza ko bakwiye kumureka agatekana. Ku bijyanye n'umupira w'amaguru ni umukinnyi akomeye, ariko mu buzima busanzwe ni umwana afite imyaka 18." Akari amajambo ruvuga yavuze witwa Kylian Mbappe, avuga ati buriya witwa Lamine Yamal abantu bashobora kubikora mubona mengo ni umukinnyi uvuga ngo abantu bakora bavuga ko amajambo ari hariya, ati mugabo ati witwa Lamine Yamal ni umukinnyi uvuga ngo mwiza cyane mu kibuga, ati ariko mu buzima busanzwe ni umwana w'imyaka.